Сой, хӀара хӀун ю сан коьрта тӀехь ерг? ХӀара сан коьрта тӀехь ерг цо. Так, вай тахана Москва доьлхуш ду. Дала мукъалахь, Москва город муха ю? Оха цигахь лелош дерг шуна дӀагайта. Цхьа чӀогӀа цхьа хӀума лело гӀерташ долуш санна ца волу цигахь. Иштта кӀентий дӀабоьлхуш бу, короче. ТӀоьрмигаш кийча ду. Кнопка ма ю вай. Влог снимать еш дац. Дала мукъалахь. Ма новкъа ваьлла тхойша. Могуш-маьрша, АллахӀа дӀа а кхачавойла, хьа а кхачавойла. Иштта, и алийша тхуна, доӀа дайша. Вай дара. Хала ма дац. О, вай ма улле волу вегара. ХӀинца тхойша заправка еш ву, полный бак чу а йоьттина. 95-й. Ду? Ду. Масала, полный бак чу а йоьттина. Примерно маса километр дӀаволлур хьожу тхаьши, кхо хӀара где-то 800 километр иштта гӀур ю бахьа, ну, некъ тӀехь жима сов еза аьлла хета суна. ХӀара дизель ю, трёхлитровый. Посмотрим. Кабардино-Балкарская Республика, постехь совцийна водительна регистрацию йойтина. Ца дина хӀума ма дацара иштта. Да, хӀинца дӀадуьйладелли тхо. Постехь регистрация йина. ХӀинца Нальчике дӀакхочур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Так, тхо дӀадоьлхуш, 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 дӀадоьлхуш ду. Тхуна хӀинца Ӏаржъели жима кӀаддалар хаадала доладелла. Делахь хӀун дийр ду? ДӀа ца даха ца довла. Иштта дуй? Искусственный интеллект. Да, это новейшие технологии, да? А, и вот холден, а вот, а снимать, а его. Зарядка. Аккумулятор где-то съездил. Чё, а? Так, хӀинца ца хууш, ускоренный хилира сан камери тӀехь йолу режим. Платный некъа тӀедевлла тхо. 200 рублей дӀа а делла хӀинца. ОхьадоьгӀуш ду-кх вай Москва-Сити. ХӀара хӀун меттиг яра? ХӀара Ростов ю. Тхо Ростовехь ду. ХӀара машен дӀа а яхийтина, сицехь дуьйцу шуна. ТӀе фонарик хьаьддина волуш. Ростовехь цхьа доккха ор чу кхаьчна. Цхьана кӀел дан гӀаздовлуш. Так, хӀара шуна гахь. Иштта. ЧӀуг эккхаш. Новкъа йистехь хала атта. Иштта севцина ду тхо. Вайна хӀинца та телефон тӀехьаьжча, 4 даьлла, нисса 18 минот яьлли. Просто дерриг картина ган дезаш ма дара оцу нахана. Эвакуатор яц, цхьа хӀума хийца чӀуг яц, короче, вообще. ГӀо дайнаш, гӀо дайнаш, цхьа непонятная ситуация ю хӀокху дӀайоьдучуьнга. До того йоцуш йолу настроение тӀе хӀара снимать деш ву со. ТӀехь йолу егги хӀумаш догӀано тӀадийна, шелвелла, юха цхьа спортивно, классический колхозный вид дина, хӀокху дӀахӀоьттина лаьтташ ву-кх со. Иштта хӀумаш ду-кх. Диканиг хир ду, Дала мукъалахь. Боккха бала бу хӀара бан. Та, цхьа Делан къинхетам хӀара. Эвакуатор хьакхечи тхуна. Дала мукъалахь. Жим-жим настроенеш хьайогӀуш. ХӀинца эвакуатор тӀе а яьккхина тхайн машен дӀайохьуьйтур ю оха. ХӀокхахь сагахь хӀара процесс дӀагойтур ю шуна. Иштта положение ю-кх вай долчигахь. Делахь ду чӀогӀа тиша хьал. Да ну потихоньку давай. Я это. Та, некъа машинаш ю шуна, хьахилалаш. Назад, назад дегӀитал. Ещё чуть-чуть. Хорош. Стоп. И тӀехь ю-кх. Алхьамдулиллах. ХӀинца Дала мукъалахь, Делан къинхетамах машен тӀеяьккхина, хӀинца тхайн резинкара хьовсур ду тхо. Вот такой контент сегодня получается у нас. Так, хӀинца под утро хьавеана отель чу заселиться де, в общем, до 12 часов 2980 с чем-то, короче, дели, просто шун мах бац, интересно хила аьлла хоуьйтуш ду-кх. Короче, иштта хӀумаш ду-кх. Машина чӀуьгга ца хили тхуна, хӀинца кхана 9 даьлча, Авито чохь хьажа а хьаьжна, лаха а леха кхузахь, тӀаккха дӀа тӀеиллийта езаш ю иза. ХӀинца сиха Ӏуьйра ламаз а дина, паргӀатвер ву-кх тхаьш. Авито чохь бен вуьшта кхузахь юхкуш, дӀаса телефонаш туьйхира оха, именно Авито чохь бен чӀуьгаш яц, тӀаккха тхуна мегарш. Иштта положение ю-кх. Та, Ӏуьйре дика йойла. Шуна цхьа секундаш елахь, тхуна-м законна садаӀа наб ян хан хила йогӀу, 12 даллалц бен дацахь. Кечва а велла. Тхой чӀуьг лато дӀадоьлхуш долу тхо. Та, хӀара меттиг иштта на память заснять. Вилла Диего. Отель сауна тов. Так, чӀуьг хьаяьккхина, резина хьаеана. Мича ду тхан диск? Диск сеттина хилла тхан. ЦӀорчу тоьхна дӀасаттина. Диск ниса а дайтина. Мел чӀогӀа яьттӀа. Забар яц иза. Резина тӀе кхоьссина. Сколько у нас выходит со скидкой? 3180 с чем-то рублей. Со скидкой, да? Без скидки вот со скидкой 167 рублей скидка. Да, 167 рублей скидка, 3182 рублей. Полностью балансировка, согнутый диск, нисдеш мел. Дала мукъалахь. И тӀе а йиллина, да? Цхьа хаза настроение царна, цхьа страшно чӀогӀа эца Москва чу чулелха тхо. Дела, шу царна связи вал дицделла, суна чӀуьг тӀе кхоьссина, хьахаьхкина, хьадогӀуш уже ваьсса, дагадеана связи ваьлла ма вац со. Дагадеана связи велира со, уже буьйсий тӀе еана. ДӀадоьлхуш ду тхо иштта. ТӀаккха йисина йолу километр чӀогӀа кӀезиг ю, хӀинца где-то 500 иштта дисна. Иштта хӀумаш ду-кх. Через 1 километр. Через 500 метров держитесь правых полос, а затем съедьте. Та хӀума а хьалха чу дезна, та, ёлки-палки, музыка йолчу меттиг бац, хьал муха ду хаьий шуна, хьал иштта ду. Та, хӀара шу ю. Суна хӀара еза баха. ХӀара шу ю, та. А, хӀинца мел йисна вайн? 400 йисни? 420. Вала бан. Ой, я. ДӀабалур бу вега дӀакхаччалц. Дера балур бу, да. Ма бан безар бу хӀинца. ХӀинца бан безар. Дика са деӀара. Дела, са деӀа вообще наб. Масийтта сахьт яхьа. Я ешалера, Ӏадулли вагӀийна ца Ӏаш. Бездельничи ца деӀа, я ешали. хӀума ю вай. ХӀара чӀогӀа дика хӀума ю. Wi-Fi яц. Wi-Fi царна ю. Ибрахим, уже хьайда, нормально. Суна хӀума хӀоттар, ха, я думал, это Wi-Fi передатчик, ца волу? Через Wi-Fi ахча перевод я ма хӀоттар суна. Оказывается, датчик даздехали. Не-не, камери тӀехь фиксироваться деш ю-кх и. Хьоьгахь и хӀума ю аьлла, чохь болчара, типа, хьо хьажа. Ю, лакхахь йолуш датчик ю. Та, бакъалла где-то цхьа мел дагӀа тхо? 900 километр, иштта некъ бо белира вай. Цхьана заправки царна. Кхин цхьаъ юха вай, давно. Иштта. Москва чу кхача йиснарг цхьа 200 километр иштта ю. Вот так вот. Да, видео снимаем, да. Контент для Ютуба. Хотите передать привет? Всем привет, кто меня знает. Особенно чеченцам передай. Да, чеченцам особенно. Спасибо большое. Иштта, привет, дукха шуьга. Та, видимость где-то цхьа 10% хир ю кхузахь. ДогӀа ваьхаш. О, чӀогӀа новкъарло ю. Со ма вац иштта догӀа догӀучу хенахь. Некъа ваьлла, некъ балуш, нормально, чома. Хазам хуьлу бакъдерг аьлча, иштта цхьа ца хуьлу. Цхьа ша тайпа атмосфера ю хӀара. Новкъахь всё равно жимма хала хуьлу. Мелла сема хила веза. А так, настроение хӀума чӀогӀа дика ю. Так, вай квартира чу хьакхаьчча, та, со хӀун ала лаьара? ХӀа, собаре дицделла. Вай квартира чу хьакхаьчча, суна а баш дика гина а яцара, цхьа жимма шуна рум-тур еш дац квартира чохь хӀун ду гойтуш, зарядка 7% бен яц камеран тӀехь. Тхо санна кӀадъелла камера, давай, хьовсий вай, короче, та хьажал хӀо меттахьа, иштта хӀума вахьийла, вариант хӀума дӀаолла. Законно. Так. Холодильник красного цвета. Ара ма валла хьо, снимать ван, хьуна лууш дацахь. Та, хьажал хӀокхахь картина, хьа, эцу картинега хьоьжуш, ойла еш, мел хаза хир ду, я? Та, иштта цхьа. Хаза кечам гӀиртина шуна. Та, иштта стол. Меттахь. Кхийти шу, короче. Та, хӀара телевизор, кроватка, юхах хӀара сачоь ю. Та, нормально. Иштта хӀумаш ду кхоккха. Та, балкон, балкон а ма яй вай. Немаловажно. Балкон тӀера арахьаьжча вид дац. О, иштта ара даха шу. Иштта хьал ду кхузахь. Собар де, собар де. Цхьа хӀума ма ду. Ша вуьйцуче дӀакхаьчча, уггар хаза хӀума хӀун ду хаьий шуна? Ламаз динчул тӀаьхьа уггар хаза хӀума. Азиза гайти шуна. Дела ду. Уггар хаза хӀума хӀара ду-кх. Дела, да, ду. Ши сутка ма яьлла, ши сутка. Представь, даже кхетарг хир ду-кх шу са. Хьан жиммал дуьйла а луш, арадевлира тхо. Набережный даьхна дӀа. Москва-Сити бӀаьрг тухуш. Дела, ца гӀаьла суна, цхьа тамашийна, цхьа чу ца йолу суна хӀара меттиг. Цхьа дукха нахана хазахеташ город ю хӀара, чӀогӀа къаьхьа де бохуш дац, валлахӀи, суна. Не то, всё равно дац. Хаза ду ала а даже, иштта хӀума ца го-кх суна кхузахь. Иштта бехк а ма билла. ХӀинца хьавеана ваьлла хилча, Дела, ма чӀогӀа хаза ду-кх, баха дезаш ма вара со обычно. Сан Ӏедал а дара, сайн цхьа хаза делча хӀума иштта цхьа олуш дац. Хаза делча, вот, ма-дарра олуш дуй, любой хӀума. Ну, хӀинццехь ас бакъдерг аьлча, сайн хетарг бац ца хаьа цхьа иштта, дийнахь веана хьожуш, может, цхьа кхечу кепара ган а там бу, может, ца хаьа суна, кхин иштта хьежа везаш хир ву-кх со кхузахь. Ас и хӀунда боху иштта, Со, масалан, Турци ваханчу хенахь, цигахь эца латтана тӀе вахьа вушшехь, всё равно цхьа тамашийна, цхьа хаза ощущение хилира сан. ТӀаккха Дубай ваханчохь точно так же, я ма-кх аьлла дац цхьа. Кхин гина хӀума а доцуш дуй, вообще, иштта ощущение хилира сан цигахь. А кхузахь вообще ца хаьа суна, даже объяснить ца дало соьга хӀума. Ну, цхьа дуй хаьа суна, цхьа тӀе ца тоьуш делахь, цхьа хӀуъа делахь. Иштта хӀумаш ду-кх. ХӀоранна меттиг чу юлуш, ца юлуш бохули. И хир ду, и дуй. Делахь суна-м. Дог лаьтташ ца хилча, цӀа вогӀу еза хьо. Со дукха Ӏийр вац кхузахь. Не, суба. Хьо вогӀуш дина кхин баш луш еана ма яц, ма яц. Делахь иштта, цхьа бӀаьрг туху интересно дара суна, всё равно. Я, иштта, цхьа хазна, сан чу хазна набережная, а. И, ну, ма цу чохь карийра яра, ну, кхин хӀун гайта хьуна бахьа? Кхин хӀун гайта? Дайца, цига а ду, Ленин волчу. Ленин, о, Ленин, вистхила, Ленин еш хилац. И меттиг галеш ворс. Чо дика корта бу, какая голова ба. Бала гуш вуй, чо? Уде, де, уде, хьожа коца. Вуй, алан, Дела да. Снимать ву мегаш дуй? Дац. ТӀаккха-м интересно яц. Так, масо де, вообще, масо де ду понятие яц, хӀинца ара волуш ву со, чуьра хӀара егге бардак, чохь Ӏадайтина дац. Чиркаш дӀа а дайна. Так, вай тахана Красная площади. Даха план ю, чиркх дӀа ца байина. Раз. ХӀу гӀур дом ца яа бакъдерг аьлча. Хьовса ду. ХӀара подъезд ю. ХӀара лифт ю. Иштта. Это. Или это. Иштта садаӀа хаам гӀайван. Ай садаӀа бохуш. Ва, камера дӀаетташ. Ара ца валла. Кнопка дӀае. Так, тхай двор гайта шуна. ХӀара тхан двор ю. Так, тхойши ай догара. Короче, система муха ю. ХӀокху вайн тӀехьа ерг Красная площадь ю. Иза дӀакъевлина ю-кх. Вала, ас боху шуьга. Изначально цхьа что-то там, цхьа дика дац кхузахь, хӀума делахь дац. Йо, иза дӀакъевлина муха нислур ю ала. ТӀаккха кхана Ӏийна кхидӀа йолу погоданаш догӀа оьхуш ю. ТӀаккха хӀокху малх кхаьччу погодехь дӀакъевлина ю-кх вай площадь. Хотя бы цхьа сурт вставкина цхьа дийр ду аса хӀокху видео. Иштта-м кхузара дӀа вида вон яц. Нормально.